Аатырбыт Наталья Варлей «Кавказская пленницатыгар» оонньообут Нинатын оччотооҕу кэм ыччата кумир оҥостон кэллэҕэ. Роман Бухатыров армияттан илдьэ кэлбит чемоданыгар кини мөссүөнүн «Огонек» сурунаалтан кырыйан илдьэ сылдьыбыт. Саха судаарыстыбаннай университетыгар тыа хаһаайыстыбатын факультетыгар үөрэнэ киирэн баран, били Нина курдук кэрэ сэбэрэлээх, барыга көхтөөх спортсменка бэрдэ кыыһы Лидияны ис сүрэҕиттэн таптыыр уонна үс сыл билсэн баран ыал буолаллар. Оччоттон баччаҕа диэри номнуо биэһин сыл ааһа охсубут. 1970 сыллаахха тыа хаһаайыстыбатын факультетын студена буолтум. Ону Лидия эмиэ үөрэнэ киирбит этэ. Онно көрсөммүн онтон ыла быһа хайанан устуруо тирээккэ кыһынын бииргэ үөрэнэн 72 сыллаах 72 сыллаах кэмин кини дьоно бара сылдьыбытым кэргэн кэпсэтэ диэн. Онтон 73 сыллаахха ыла холбоспуппут. Ону 70 сыллаахтан ыла постоянно бииргэ сылдьыбыт. Санаабар маннык кыыһы көрдөөбүтүм эбитэ буолуо санаабар. Онтон дьэ ол ити Лидияны көрөн баран ону оту өрөөлө туохтаатаан таптал биэрдэ. Ону оройбунан түстэҕим дии. Ону ол бэйэм дьэ кыра олордохпутун наар Аммаҕа эһэттэ. Аммаҕа оттоон эттэ. Туох да Амма кытылын Амма кыраһыабайын оҕордохпуттан дьас билэн. Амма диэн тыл булла да туох барыта үчүгэй булуктаах курдук өйдөбүл олорон хаалбыт. Онтон бу Лидия улаана Амма кыыһа кыра буолтун барыта этэргэ дылы холбоһон хаалла Өйбөр санаабар. Онтон дьэ ол холбостохпут. Роман Романович маннык кыһыл көмүс сыбаайбалаах ыаллар аҕыйахтарыттан хомойор. Ол барыта арыгы содулуттан диир. Аҕа дойду сэриитин кэнниттэн дьон норуот үөрүүтэ-көтүүтэ бата арыгыта суох Табыллыбат этэ буолла. Бастаан үүрүү-көтүү, онтон арыгы сыыйа олоххо киирэн иһэр өлүү, кутурҕан буолан эмиэ арыгы табыллыбат. Ытынтан ыллар ыллан, ыллар ылан бу улахан иэдээҥҥэ тириэртээди. Бэйэм саныыбын хаһан эмэ биир эмэ учуонай, социолог иһин ырытан көрүө, үөрэтэн көрүө бу Арыгы кыһыл көмүс үйэтэ диэн эттэ. Хас эрэ бу арыгыны утары охсуһууга дылы, уонна инниттэн ханна эрэ ыһылтан уһудук кэрдиис кэмэ ылыаҕа. Арыгы кыһыл көмүс үйэтэ диэн. Арыгы уонна арыгылаһан диэһэпт. Ол ону төһөлөөх элбэх киһи ол дьиэтимэ даҕаны. Төһөлөөх киһи суорума уһулламмытай? Төһөлөөх киһи хаайыыга иһимиллибитэй? Төһөлөөх ыал олоҕо алдьаммытай эбит? Оруоста киһи саныы-саныы Мин ол уотун эдэр сылдьан, оҕо сылдьан сытан эрэ ааҕар этим. Ыалларынан курдук арҕаа бөһүөлэктэн, илин бөһүөлэктээх ыла хас биирдии ыалларынан курдук. Бу ыалга хатта олороллоруй диэн. Олох биир ыалы көтүппэт сиртэ, хайата да арыгыттан хайаатар да аны ыстрадайдаабыт дьон баар буолар. Онуоха аны 206 статья диэн, 206 ыстатыйа диэн. Туох да хулиганство диэн. Ол ыстатыйа бу биһиги олох хордаҕыт сахалар эбит. Ол холобура ол ыстатыйанан арыгылаан баран кулуупка киирэн хаһыыта-хаһыыта ыра да иһин дьыала оҥороллор эбит. Онтон туймаан киһини таарый хайа угулуона диэбит. Оччолорго хас сыл аайы бу Чөркөөххө 12-лии, 13-түү угулуона дьыала оҥоһуллар эбит. Ол хас сыл аайы 12-ли киһиэхэ дьыала оҥоһуллар или хайыы барар, или хайыыр эбит. Ити 206 ыстатыйа ходулаһа эбит. Онон ити ити кэмнэри үсүөтүгэр ытыахтара. Ити биир туруйута адьас хара мэҥ. Лидия Егоровна уонна Роман Романович аҕыс оҕоҕо күн сирин көрдөрбүттэр. Ас-таҥас кырыымчык, харчы суох кэмнэригэр оҕолорун үөрэттэрэн, атахтарыгар туруорбуттар. Оттон бу биэһэн сылы быһа биһи бииргэ олорон кэлбиппит диэн оҕолорбут улахан туһалара. Тоҕо диэтэххэ, хас биирдиилэрэ кыһаллаҕын, Хайаан да үлэлээн-хамнаан, үлэлээтэххинэ эрэ диэн үлэтэ бүтэр, бэйэн да үлэн таххар, оҕолоргун тэҥҥэ батыһыннара сылдьан үлэлэтэр ити саамай сөптөөх иитиммит санаабар. Тоҕо диэтэххэ кинилэри наһаа босхо ыытан испэккин. Көрүүтэ суох илдьибаттар, бииринэн, иккиһинэн туһалара улахан. Оҕо саҕа ийэҕэ аҕаҕа көмөлөһөр киһи суох батыһа сылдьан. Итинник уонна кырдьыкпын эттэхпинэ мин оҕолорбун улаханнартан кыралары ииттим дии санаабаппын. Бэйэлэрин бэйэ-бэйэлэрин көрсөннөр улааттылар. Бэйэ-бэйэлэрин кыһаллан көмөлөсүһэн. Ол баары кинилэртэн кинилэр улахан поддержкаларынан биһи олордохпут дии. Оннуттан ырыынак иин кэмигэр таҥас-сап да тиийбэт кэмэ баар буола сылдьыбыта. Суох буолбатах. Ону ол кэмҥэ аны биирдии иккилии үстүү студенынан аһырыттыбыт. Улахаттарбыт үөрэххэ бардахтара дии. Оннуттан чугас ыалларын, аймах билэ дьоннорун көмөлөрө сүрдээҕин туһалыыр. Онон дьону-сэргэни кытта иллээх уонна билсэ-көрсө, бэрсэ, ылса сылдьыахха наада. Оччоҕуна эрэ ыарахаттары туоруугун. Ыаллар быйыл сүөһүлэрин эспиттэр, онон иллэҥ кэмнэрин атааран барыны бары оҥороллор. Роман Романович суруксуттуурун быыһыгар маһынан уһанар. Иллэҥ кэмҥэ мин дьарыгым туохтан аһа элбэх эптэ. Оҕотун бэйэм да һөҕөбүн эптэ. Ол гынан биир да тугунан, биир да халаана дьэ үчүгэйдик до конца дьарыгырбатым эптэ. Өйдөөн холобура, хатаан бу уус да диэхпин дэнимиэхпин сөп эбит. Тимир да ууһа дэнимиэхпин сөп, мас да ууһа дэнимиэхпин сөп. Ол гынан барытын боруобалаатым. Тугу барытын. Таксидермияны эмиэ боруобалаабытым. Туох бар ону бииргэ даҕаны айас до конца сатаан тириэрдибэтим. Оҕолорум, кийииттэри бары бу ити эбэлэртэн үөрэнэн наар кылынан дьарыктаналлар эбит. Сэлээпэ да өрөллөр, туох дэйбиир да туохтууллар. Ону миэхэ бу аны аһыйан бу кинилэргэ диэн ааттаан ук оҥоро сылдьабын. Дэйбиир уга. Дэйбиир уга оттон бу туга-туга сүнньэ туох буолар буолла бу? Сэргэ. Ат баайар сиргэ. Ону дьэ хайдах быылаахтык оһуордаан, мандардаан оҥороргуттан тутулуктаах. Өлүөн ол уолаттар куртуйа аҕалан бырахпыттара. Онтон бу кутуруга уһук, ону кутуругун оҥоруохтаахпын эттэ. Бу Үчүгэй бу наһаа үчүгэй бу туох баар дьүһүнэ бодото барыта сылдьар тугу мантыгар. Ол иһин манна бу оҥоро сатыыр дьон билигин ситэ оҥоһулла илик манна кутуруктуохтаахпын уонна от мас иилиэхтээхпин оччо бэйэтэ туох эрэ буолан тахсыаҕа. Уонна оттон бу Николай Якутскай Төлкө диэн кинигэтин хантан буламмын ааҕа сылдьабын. Онно кыһыл көмүс муостаах таба туһунан кэпсээн барабыт. Онтуотун өлөрбүтэ хаттар таптыыр кыыһа буолан хаалар үһүптэ. Ону ону ааҕан бараммын аны бу эмиэ бу муос аҕалан биэрбиттэр туртас муоһун. Ону бу дьэ табаны бу Кыһыл көмүс муостуох муосту маны бронза олохпуна ону ол бронзаны оттоппо кыһыл көмүс курдук буолан тахсыахтаах эбит. Ону ото бу эмиэ быһыта бириэмэ бу оҥордум. Оттон Лидия Егоровна кылынан-сиэлинэн дьарыгырар. Кини тоҕуһунус сыллартан саҕалаан оскуолаҕа оҕолору бу дьарыкка уһуйбута. Онон бу хайысха сайдарыгар биир бастакынан олук уурсубут үтүө өҥөлөөх киһибит буолар. Билигин улахан дьоҥҥо түмсүү тэрийэн үлэлэтэллэр, айаллар, туталлар. Оскуолаҕа ОППТ диэн баар этэ. Онно буоллаҕына общественно полезный производительный труд диэн. Ол аата таһаарыылаах үлэ. Эн оҕолорго үлэлэппит үлэм барыта хаччыга туруохтаах диэн оннук требование турбута. Онно мин ровно животноводство уруогун үөрэнэн бүппүт кэмим этэ. Онно домоводствоны ылбытым. Онон домоводствонан салгыы үлэлииргэ буоллаҕына эбии куруһуок сурунан бараммын ол онно кыыл-сиэл сопхуостан ылларан баран дьэ ынах быата хата үөрэннибит. Ынах быатын хатарга буоллаҕына дэриэбинэҕэ икки-үс эрэ эмээххин хатар этэ. Ынах быатын ыал барыта сүөһүлээх, ыал барыта саас буолла да торбос тонор ынахтара төрүүллэр. Онно дьэ быа наада буолан ону хайдах эрэ быа атыылаатыбыт биһиги. Биир ынах быата 5 солкуобай. Оҕолору инньэ гынан уруок кэнниттэн хаалларан, түү тыыттаран, быа бөҕөнү хатан, бука хас куул буолбута буолуо билбэтим. Син элбэх буолуо. Аан бастаан онтон саҕалаабыппыт, ол гынан баран кружок тэринии 92, 93 сылтан. саҕаламмыта. 93 сылга уже бастакы үлэбит куоракка киирэн поощрительнай приистэммитэ. Онно Сабарайкина Анжелика үлэтэ төп-төгүрүк гына кыра олбох оҥорбута. Онтуота быыстапка хайҕанан. Онтон устунан дьэ быыстапка эмиэ холбуу үлэлээн барбыппыт быабыт таһынан. Онно хас сылы быһа үлэлээтэхпит аайы оҕолорбут оҥоһуктара тупсан иһэр. Аны мин бэйэм эмиэ билиэм-көрүөм баҕам эбиллэн иһэр. Бу быанан эрэ муҥурдаммакка эрэ туохха барытыгар сэтийдилэр оҕолор. Ону ити бэйэлэрин кэнники толкуйдарынан аны муода айабыт диэннэр муода айдылар, хайаатылар онно ол айбыттарынан биһи бары кыттыһан оҥороммут. Выставканы таһынан Полярная звезда конкурска киирэн муодаҕа хаамтылар. Итинник ону билигин кылына сиэлинэн таҥас-сап элбээтэ, сэлээппэ ырааһа ыраатта, ол сэлээппэни саҕалыырга биһиэнэ боппоруостуой көннөрү үрүҥ ситиинэн хаппыт сэлээппэбит билигин соччото суох гынан баран бу суумканы кытта ханыы буолан дьэ эмиэ муодаҕа хаампыттара. Итинник саҕалааммыт. Оннуттан кылына иһинэн дьарыктанар дьоннор бааллара. Бүлүү Халбаакытыгар ким этэ Степанида Борисова айылгы үлэлиирэ. Биирдиилээн дьоннор уонна оҕолор төрүт дьарыктамматтар этэ. Улахан дьоннорго Пинигиннэр, Чурапчылар сөрүү оҥороллор уонна атын суох этэ. Онтон дьэ ол миэнэ кыракый кинигэ, брошюра таһааттарбытым, ол кинигэбин сэргээбиттэрэ. Онтон арыый аҕай улахан гына альбом гына оҥорбуттара, бэчээттээбиттэрэ бичиктэр. Бастакы кинигэбин буоллаҕына брошюраны Кутук издательство таһаарбыта. Онтон бичиктэр эбии таһаарабыт диэн эбии матырыйаал көрдөөбүттэрэ эбии матырыйаал да диэн суох уруккубар эбии иҥиир хатар ньыманы иҥииринэн сап хатар ньыманы оҥорон биэрбитим ол эбии киирбитэ уонна 7-8 тыһыынча экземплярынан тахсыбыта онон билигин бэйэбинээҕэр букатын баһыйар барыттан үөрэнээччилэрим курдук буоллулар Кэниэттэн үөрэнэн көбүөрү, сөрүөнү төрүт тулуппат буоллулар. Таҥаска-сапка онно испииссэни кытта баайаннар сон тигиннилэр, үрдээҕин сайыннылар, бэйэм көрө-көрө сөҕөбүн эрэ. Бу курдук биэһин сыл устата эн-мин дэһэн, олох эндирдэрин сарын-сарыннарыттан өйөнсөн туораан, күн бүгүн үлэ үөһүгэр сылдьаллар, эдэр ыалларга үтүө холобур буолаллар.